allora buongiorno ragazzi siamo arrivati alla seconda giurata delle frecce del borgo e siamo qui con il campione del mondo di scimmie che è il signor doti eccolo qua insieme a quell'altro pezzo di merda che comunque è sempre in comitiva in comitanza capito uno l'avventa quell'altro spinge capito è una roba seria guardate qui la girattina del motoclub andiamo al castello di brolio ci vediamo strada facendo con le riprese instant 360 ciao ciao Oh, honey, look how we made it this far Hasn't the pace been a long before? Honey, take a look at where we are Isn't the day so exciting? Oh, honey, when I wake up I'm feeling brand new All I can say is I've looked like nobody And the only thing I know is true I owe it to you, you, you I owe it to you, you, you I owe it to you, you, you I owe it to you And shine that glow ray from the sun That's something people look for but never can find I swear you're the gold I've been running for On it like I woke up in one with tough bras So many days feeling cold and too Lonely sitting all the time living in blue All I can say is I've looked like nobody And the only thing I know is true I owe it to you, you, you I owe it to you, you, you I owe it to you, you, you I owe it to you I owe it to you I owe it to you Ooh, ooh, ooh Grazie a tutti. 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 Hey! Grazie a tutti. Noi siamo a Berni sotto il ponte della superstrada e di fronte a me c'è lo svincolo per Siena. Continuo dritto? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.